tidakon maha porsiau tai songon nahi na tidakon ni dongata saha porsiau disadok portibion rap mahita maddok. Au porsia di debata Jahoba. Ido ama pargugu na suatu dusan na tumo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai. Imana tindubuhon ni si Maria naga begabian syatod di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus. Nama ditarpajel ibana di hau pinersilang. Na tua tuban watorung ditanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lau hudul tu siamun di bata Jahoba. Amanai pargogo na suhatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halat na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di porbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hato pani halak Kristen nabadia. Dohot dihasani dosa. Dohot dihatai namandok. Mulak mangulu sogot daging ni halat nong mate. Dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabigema ede kor sian keluarga parhalado.
Salam. Titik kuria manang warta jemaat Minggu Paupatodung Epipanias 2 Februari 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara, Saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, unako mabiar ayau do donganmu, unang biahato ko ayau do debatam. Au margogoy hoko huhut mangurupiho, huhut maniopiho marhite-hite siamunni hati gorakku. Janganlah takut sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan. Yesaya 40 sada ayat 10. Nama ragam. Sada. Pangujak kono padita fungsional. Di minggu sedarion di perminggu pukul sia 30 wib. Patu paun ni huriata do ulaun mangujak ko padita fungsional. Ima inang padita mega masria boru siagian STH. Hinobasan ni distrik. Niuluhon ni amang pendeta jasa Simorangkir STH. Majelis Pekerja Sinode Distrik Manang MPSD. Hudut tusi dung sipul permingguan patupau do pertamuan maringanan di ruang aula ni dohotan ni akautusan khobartu dengan naung pinasahat. 2. Rabu Huria. Nah di hari Senin tanggal 27 Januari 2025 saudo di Patupa Rabot Huria ni dohotan ni akautusan jala dingkado mardalan. Marhite raboti di totopoddo sakap pakobasio do rencana anggaran biaya Manang RAB tahun 2025. Tolu. Padidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal sia Februari 2025 naroon di permingguan pukul sia 30 wib di sakapi huriata do patupaho padidion Nabadia tuaka poso-poso yanakon ni huriata. Do mutusi sinunggul homma tu sude natoras niak kadak danak nanaing majalo padidion Nabadiai asa robe maddohoti perguruan di natoras di hari Rabu dohot Jumat tanggal 5 dohot tanggal 7 Februari 2025 pukul 10.00 wib botari di aula. Hobartusi taingok bema 3 sada natoras ni danak nanaing tardidi iman naro langsung mendaftarhon manang pasuraton goar ni danahi laos madohoti perguruan di tiki naung di totuhon ima hari Rabu dohot hari Jumat. 3.2 si paradeon huhut si pasahatot tu sekretaris Huria sada surat pengantar sian situawik. 2. Fotokopi akte lahir manang surat lahir salebar. 3. Buku ripe manang kartu ruas. 3.3. Nama nopang manang narosian huria na asing asa dibuat masurat keterangan sian huria harorwana na ditedatangani uluan ni huria. Tabbani fotokopi akte lahir manang surat lahir
1 lembar. Opat, ulang tahun Kuria. Di hari Jumat tanggal 7 Februari 2025, ima hari ulang tahun ni Huriata HKBP Sijatung na paopat puluh toluhon. Domutusi pinabotohom matuhita nasa Huria. Opat titik sada. Di hari Minggu tanggal 10 Februari 2025, patu paotama acara ucapan syukur ulang tahun di permingguan pukul 10.30 WIB. Jala dung sipul permingguan diuduti ma dohot perayaan maringanan di ruang aula. Hinubasan di seksi parupuan ni Huria rap dohot akawik. Opat titik dua, di permingguan pukul 6.30 WIB, pukul 15.00 WIB, dohot pukul 10.00 WIB, di Patupado pelayanan kasih, ima berupa kopi, teh, dan snack. Opat titik dulu, hobartu pakka molete honon ni rohatta di denggan bahasa ni Jahoba, di hajong-jongan ni Huriana, di pasahat Huria, marhite situawi do amplop, nagabe songot tupak hamuliateo ni rohata, si pasahatota tu Huriai. Tapasahat may di bagasan roha mauliate tu di bata. Opat titi opat, diakar ruas na diwik persirahan manang diaspora, boy ma di jalo amplop di kantor sekretariat. 5. Apresiasi ruas na marumur 70 tahun tugijang. Hobar tu haputusan di Rapo Huria na marhadomuan tu saka pakobasion di hari Minggu tanggal 10 Februari 2025 naroon di permingguan pukul 10.30 WIB. Patu paun ni Huriata do pasahaton ulos apresiasi tu amanami inanami ruas ni Huria na marumur 70 tahun tugijang. Na marulang tahun mulai tanggal 1 Januari sahat rodi tanggal 10 Februari. Boy matabereng akka guarnasida di lembaran warta naong adong dihitabe. Onom, seksi sekolah minggu. Sesuai dengan surat pengunduran diri Ketua Seksi Sekolah Minggu, Heron Sibolon, melalui warta ini diberitahukan bahwa kepengurusan sekolah minggu menjadi sebagai berikut. Sada, Ridwa Panjaitan sebagai ketua. 2, Nyonya Opusunggu Eva Boru Siringo-ringo sebagai sekretaris. 3, Nyonya Elbelu Bagaul G. Boru Hutapea sebagai bendahara. 4, Nyonya J. Damanik Elizabeth Boru Manulang. 5, Nyonya RSM Purba Helfrida Boru Situmorang. 6, Nyonya Calo Situa JF Gurning Do Harmawati Boru Sihotang. 7, Triana Boru Bajarnahor. 8, Widya Boru Manulang. 7, Titing Marbagas. 7 titik sada titing paduahon. Naing Majalo Pasu Marbagas ma Marco Vega Simanjuntak, anak ni Amang Jumles Simanjuntak, tubuh ni Inang Masta Boru Siaturi Sian Huta, Jalan Raya Ciracas, nomor 47, RT 007, RW 07, WIK 15 Ciracas 2, Huria HKBP Sijatung, Dohot Orwana, Juliani Elizabeth Sitorus, Ruas Naposo HKBP Sijatung,
boru ni amang jonggi sitorus, tubuh ni inang tumiar boru na 70 nahinan, sian huta jalan terusan mabes hankam. Pamasuk-masuk dari Sabtu tanggal 8 Februari 2025 di HKBP Sijatung masuk pukul 10.00 WIB. 7.2 Tikting Parjolo dohot paduahon. Naing Majalo pasu-pasu marbagas ma Fernando Seri Genesis Hutapea. Anak ni amang Marlon Hutapea BSC, tubuh ni inang Mary Ratna Artauli Boru Napitupulu Sian Huta, Jalan Raya Kalisari, Wik 10 Tolu Kalisari 2, Huria HKBP Sijantung. Dohot Orwana, Tiurma Rosita Sinaga, Boru ni amang Sabar Sinaga, tubuh ni inang Flora Boru Lubagaul Nahinan, Sian Huta, Jalan Gereja nomor 10, Panji Bako, Sirikalang, Huria HKBP Panji Bako, Resort Panji Bako. Pamasuk-masuk dari Sabtu tanggal 8 Februari 2025 di HKBP Sijatung masuk pukul 8.30 WIB. Walu peliap bulanak keluarga. Walu titik sada. Amplop peliap bulanak keluarga tu bulan Februari 2025 nunga radebe di kotak nadi teras ni gareja tahun. Tabuat bema jala papungotama di hari Minggu tanggal sia Februari 2025 naroon. Walu titik dua. Khobar tu haputusan ni Rabau Huria mulai bulan Maret 2025 on pasahatot tama peliap bulanak keluarga marhite 2 kolom si pasahaton. Ima sada tu Huria dohot 2 tu diakoni sosial. Mauliate ma di sude panpahyota di Huriai bayan sangap digoarni Tuhata. Sia ucapan terima kasih. Marhite titingon Huria pasahaton mauliate tu dongat tanah san wik 10 sada kelapa 2 timah. Naung pasahaton 1 set bunga altar di Parminggota Sadarion. 10 ruas namoding. Nung ngajumolo marujungolu amang Magdin Simarmata umur 75 tahun na hinabaluhon ni inang a Boru Malau nahinan. Na dari Sabtu tanggal 1 Februari 2025. Alamat Jalan Basuki P Harapapitu nomor 110 RT 07 RW 06 Cipayung Wik Onong Cipayung Cilangkap. Laos di Patu Pado per minggu di rumah duka niuluhon ni inang calon pendeta Siska Boru Situmorang. Masuk pukul 10.00 WIB. Saya di Paragugu itu hatta di Batama keluarga na di Bagasan habut ni rohai. Songoni matiting na masa di tonga-tonga ni Huriata di Bagasan na sa minggon. Aka titing na asing boy mata jaha di lembarat tikting na adong di hitabe. Say di pasu-pasu di Batama hita di sude panggulmiton ni ngoluta Horas.
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriani Tuhatana hinaholongan amanami nanami saluhutna hita namar saur di parminggota di minggu paopaton dung Epipanias Sadarion laos disakapi huriata laho patupahon pangujakonon parhubas marhite padita fungsional ima padita megaburu siagian. Adorang so hujahaho kami amanginang hatani debata ujahan ni nguluta jalabohal di parminggota di minggu sadarion denggam mara nak penaung di tik-tik kon nakin ya marhubas marhite utusan ni distrik ima padita jasa simorangkir ima hami jala marhubas di HKBP Resort Kapuk inang di Jabu Buru Marpaung rapdo hita marminggu nuaeng dohot inang di son jala rapdo hotami siat distrik ima amang Wilson padita Wilson Saragi rapdo hotita nuaeng di son dan nami wakili praises do alani ulau nama saya rosot gabe hami madisuru tu ingananon laho patupahon pangujak konon. Jadi borhat sian majelis pekerja sinodi distrik manggatihon padita resort ni si jantungon. Hamu majo MPSD, hami tunatumibu majo ni nanasida di TKI. Alai di dok Tuhan tu tahun 2020 mahamu bah di si jantung maju hamu ninna imamang padita abe nego sirai. Horas madihita. Dita kadongan nahina holongan hatani debata barita nauli dihita sian pesalmen 70 sada dimulai sian ayat sada sahat rodi ayat onom. Hujahaho kami madihita tapai hutihut ma amanginang saluhut nahita. Tangiang mangidu haluaon sian musuh. Marhaposan tuhodo au ali jahuba dan tagamon humordit au saliling-lilingna. Sai luahon maau marhiti-hiti hati goranmu jala palua au. Sai paeleng ma pinggolmu tuau jala urupiau. Sai homa gabe partano batoan diau tau inganan bongotakku toktong. Nunga pola di perbagaho urupam wau ai hodo partano batuaku jala haporusaku. Ali di bataku sai palua maau sian tangan ni parjahati. Siat tangan ni pergiduk dohot si bahen gugu. Ai hodo pakirimaku ali Tuhan Jehuba. Nalom ni rohaku sian si etehehokku. Naung mangusade tu hodo au sian bortian. Hodo di parmuduau, hodo si parmuduau sian butuhani dainang. Sai hodo toktong pujioku.
ima sahatna. Di takadongan na hinaholongan, ira sudidu hita hea mengadupi aka hamaolon, parukilon, tantangan hidup, dohot aka ragam ni penderitaan di pardalanan ni nguluta. Maragam do aka hamaoloni, maragam aka tantangan ni ngulu, di tonga-tonga ni ngulu hajol maon. Alai secara umum nagabe tantangan hamaolon nagabe mengancam nguluta, salah satu ima masalah kesehatan. Masalah kesehatan manang masalah fisik, dohot mental. Jujud doi gabe ancaman di nguluta manang sada musuh nama sai belga. Musuh na sangat berat adupan. Mabuan hita terbayang-bayang, mabuan hita tuhata huton. Digaman maeng misalnya. Baru nama ngihut masalah kesulitan ekonomi, kesulitan finansial, isaranina pengangguran, kemiskinan, dot aka na asing, sada ancaman manang musuh doi di pardalanan ningulu hajol maon untuk membutuhi kebutuhan dasar nama sesulit budoi gabe makorhon ngulu na tahutan khawatir di pardalanan ni ngulu. Baru na mangihut hubungan sosial manang masalah hubungan sosial songod dia tu keluarga. Songod dia tu dongan, songod dia tu yanakon, songod dia tu saudara. Budu gabi musuh nama sai borat, molo adong di tonga-tonga ni keluarga, manang anggota keluarga, na mungkin hamok kuson manang ngulu na mangahut tu diri, gabe menghalalkan segala cara tanpa peduli ise do nani adupanna, ise do nani hacitanna. Gabe bui do gudang di tonga-tonga ni keluarga, apalagi masalah warisan. Sampai nama sitalikan mar perkara dang peduli samudar, dang peduli abang, dang peduli natoras alai molonunga diguhi arta purtibi manang keinginan kedagingan. Budi gabe musuh nama seborat, alo name ngancam, bui mabain terkuras emosi, terkuras pikiran, jala mamparkorhon tu kesehatan, mapakorhon nang tu ngulu hahipason. Ragam termasuk memilih jodoh, budu gabe alo, termasuk memutuskan masa depan manang songo dia do tujuan hidup nasa setongna budi marpak korhon tungulu hamaolon manang gabe tantangan. Persoalan bohado jolma mananggapi, bohado jolma merespon, molo masa pe aka hamaoloni jala nyata ta adupi rodo hamaoloni manang tantangan ni ngului manang parukiloni di ngulutta selama mangulu. Ido nagabe bui masalah. Masalah yang kita hadapi sering terletak kepada bagaimana jolmai merespon manang menanggapi masalah. Gabe masalah.
Alana buido molo mangandalhon pikiran, mangandalhon utuh-utuk jolma, mangadupi akka hamaolon nakina katantangan nakinan, dang otik jolma hinorhon nii adong na stres, adong na putus asa, adong mardaladalan manipahi batu, adong gabe serta birupani gabe dang tikos be perdalanan ni pikiranna, gabe dok maritik, kudang ritik, dang tikos perdalan ni utuh-utukna, Allah dang mampu menanggapi, dang mampu menjawab, dang mampu merespon hamaolon tantangan nakin. Di takadongan marhite turpuk jamita di hita di minggu sadarion songo dia dosa sitongna para pesalmen manang di bagas setupuko songo dia dosi David na mulai sian siete hete honna nungai ko mangadupi persoalan nama seborat, nungai ko mangadupi musuh, nungai ko mangadupi tantangan nama saya duduk di perdalanan ningolu. Ai holan gabe diakui menjadi anggota keluarga pe, songo dia tantangan nania dupan ni si Daud di masa kecilnya, tantangan sebagai gembala, ai dang diakui ibana di keluarga. Dang adong dihadihani ibana di keluarga dan tidak dipandang sebagai orang yang penting. Bahkan diutus si Samuel laho mamilit raja nai baru di Israel, dang diperhitungkan si Daud, bahkan tidak diundang untuk berdiskusi di bagasna, duk pejolo lewat, na perjolo na paduahon na patuluhon, adong do bisa danai anakmu. Ala tongon dang diundang ibana, gabe di juma ibana. Tantangan nama seborat diditiki haete honna, si ete honna. Nah padua di masa remaja sasitongna ngadi perhadapkan ibana naing bertempur dengan Goliat. Nama Saibalga, prajurit raksasa, diperhadapkan tu si Daud nama saya Mehmet. Dan ngadong ibang na sasitongna. Logika berpikir hajol maun dan ngadong kemungkinan untuk menjadi menang. Raja Daud mangalo Goliat. Jala marhite hamonangan ni si Daud nama ngasahon gugu nasihat debata na mengandalkan kuasa Tuhan mangalo Goliat di sido ibana terkenal sada. Itu badidok di ayat pitu. Jadi subukun parhalongangan ni torop halak duau. Alai hodo haporusakku naguting. Artinya gabe terkenal, gabe hiraki ajaiban. Keajaiban hal na luar biasa, hal na ajaib, hal yang tidak bisa dipikirkan, diterima oleh logika pikiran manusia. Molo Daud mengalahkan Goliat. Alai masa ada tantangan hamaolon nania dupan nisi Daud. Songo dia ibana gabi raja, maradupun Saul, iri si Saul, ikon nang dibunuh ibana. Bahkan gabi buronan Raja Daud. Jala bahkan dung terkenal ibana. Bahkan sahat tu nama tua, sahat tu na lanjut usia. Ima turpuk tadi obason. Anong dope hamau lubulun na niadupan ni Raja Daud. Marhiti anak kon Absalom. Nanaing mabuat harajauni.
Wama nama tua. Na lansia ikut diperhadapkan dope hamaoloni. Alai siani manang sian akka hamaolon na terus tanpa ada istirahat menghadapi tantangan. Haporsiaon ni si Daud dang mag. Tidak kehilangan iman. Ido kuci na buita persiajari marhite sikap respon ni Raja Daud menghadapi persoalan, menghadapi ancaman, menghadapi tantangan di pardalanan ninguluon. Ido bahadidok mulai sian ayat sada marhaporu satu hodo au ali jahuba dang tagamon murak au saliling-liling na sai luahon maau marhiti-hiti hati goranmu jala palua au sai paeleng mapinggolmu tuau jala urupiau sai ho magabe partano watua diau tau inganan bongotakku toktong nunga pola di parbagaho urupamu au ai hodo partano batuaku imaha porsiau niban. Benteng pertahanan manang gunung batu nabui gabe pelindung tempat berteduh melindungi bana bahkan mengamankan dari persoalan-persoalan hidup, mengamankan persoalan dari tantangan di pardalanan ningu. Idona dihanguluhoni bana. Bahkan gabe harapan di ayat 5 aihodo pakirimakku ali Tuhan Jahuba nalom nirohaku sian sieteheteho. Tetap dui bana mengharap ala nunga sering akrab intip dengan Tuhan, nunga gabe dihanguluhon jala dirasahon padonganion manang pangurupion ni debata gabe benteng pertahanan manang partano batuan. Harapan molo sering hita gabi kurban PHP aka pemberi harapan palsu marhiti aka janji-janji na diumbar rupani marhiti aka hajol maon totu anggo harapan tu debata PHP nai baru pemberi harapan yang pasti molo ngulutai toktong mabahid debata gabe partano batuan manang pelindung di tonga-tonga ninguluta manak toktong berserah tu debata nakpe porsuk sipata akan ata adupi. Ido harapan nadi patuduhon ni Raja Daud. Songon sahalak raja na menghadapi gudang haporsuhon, gudang aka tantangan, gudang aka hamaolon. Dan gabe sumurut pakirimon. Namangiut songo dia do imana mampu madokon jala makatidakko jala makanguluhon pebua debata gabe partano batuan di okuhon ibana jala di hati dakon ibana naung mangusade tu hodo au siad bortian hodo si parmudu au siad butuhani dainang sai hodo tok-tok pujokku di rajumi ibana siap bortiap pe nunga di parmudu debata. Wasa bui songoni ala marhite inongna na manubuhon ibana di bortiap pengasai di pasomal-somal jonok tu debata di pasomal-somal memuji debata dung sorang pe dung mangulu pe dung dewasa pe gabe jolma nakokoh di bagasan haporsiao. Jadi molo dilehod debata marhite pasu-pasu pariana konon totu
marhiti turpukon sian siubeo pe siubeon manang setabi aka inang na sedang mengandung manang hamil ngaikon mula ani buanon memuji debata buanoni maredde puji-pujian tu debata buanoni tu parmingguon ido HP bui sipata berbeda karakter ni aka jolma naso diharapkan alai gabe lahir alanunga sempat dipikiri laho menggugurkan anggo karakter nyon gabe morudo gabe ngulu nahurang percaya diri ngulu nahurang beriman ala yang go Raja Daud ala ngadi mulai sian siubeon ni inana marhiti pamujion nunga siam mulai siubeon ni dainang au di parmudu-muduho hinorhonima gabe toktong sahat tu naung lansia toktong doibana nakpik ko gabe buronan nakpik ko melarikan diri mengadupi anak nasiap salum unang paloa sau malua Tuhan unang paloa sau maila Tuhan ni naibana alai hodo partano batwaku hodo gabe benteng pertahanan diau naibana disialani di hamua kadongan nahi na holongan totu di pardalanan ninguluon sudehi tasong nahodok kami nakin jujut mengadupi aka hamoloni jujut mengadupi tantangan ningulu persoalan di tonga-tonga ni keluarga mengadupi aka yanakon mengadupi aka parumain mengadupi aka namar saudara songoninang mengadupi termasuk masalah ekonomi masalah jodoh na sering gabe ancaman di pardalanan ninguluta ingot ma mulai sian si ete hommu dina jujut mengadupi hamoloni alai hasat yaun ni debata dengan basa ni debata pangurupion ni debata toktong saor di nguluta ido gabi mudal moloro topu masalah manang persoalan ningului unang gabe tubuh di nguluta naing memaksakan diri mengandalkan utuh-utuh manang mamakke akka haguguna di portibion unang songon namar sahid laho mengalului pulungan nyuba rupanikan sahat tu dia dilului aladang di boto sahih naon gabi ancamat di pardalanan ningulu napuran siap pitu kabbona ute pangir songoni nang hamijun siap pakat sahat tu penang sahat tu rumah sakit dang di boto sahitna rumah sakit penang pemadok parutaido nagila dubayon minna kan aladang terboto sahid. Totu na berpacaran manang berkeluarga. Dang holan mamereng secara logika. Apakah dia masih kurang sempurna? Apakah dia kurang tibo? Apakah dia kurang cantik? Apa kurang tampan? Kurang ganteng misalnya? Alai ujahatta di pardalanan ningului naboi mabuan masalah di pardalanan ningulu ujahatta debatado gabe partano batoan pelindung gabe pemberi harapan yang pasti di pardalanan ninguluta ima debata nama noppa saluhut do nama ngalehon haluau dihita unang putus asa amanginang unang gabe madili, unang gabe mengandalkan huasona di portibion,
mangaluluya kana malu ragam cara ni jolma molo nunga apala sosona kahamoloni gabe mangalului hagugun purtibi pengalaman manang pengajarion marhiti turpuk di suaraho tuhita gabe partano batu attama debatan atas sobai buktikan di perdalanan ini songoninang di tonga-tonga ni pakkubasiope nasai jujut didok mangadupi akahamolon tetulaho marhubas mamaritaho berita nauli anggo dihitaon nah di Jakarta dang apala namar seding mamaritaho berita tu naso boto besa sitongna molo di beritaho berita nauli tu hita sasitongna na olo nama lupa sipata na olo nama secara tidak sengaja berbeda do mamaritahon tuakka naso manadda berita nauli gabe di paaduk ma tuakka tu tonga-tonga ni babiat dohamu husuru. Anggo di si jantungon dang tu tonga-tonga ni babiat inang miga. Dang tu tonga-tonga ni babiat hita disuruh alai sipata bui masa doa dupatta namaol. Ala ketidak sengajaan, ala lupa dia kalomo ni rohani debata, ala pemicu ni aka emosi sipata, bui gabe lupa berita hasitongan tentu imasi hubasatta di nama kubasi di tonga-tonga ni huriai paingoton menyegarkan jala pasitokon berbeda dope hita mamaritahu berita nauli isarani tu pulau rupat hati hai nasumanada Kristus nasumanada Pancasila nasumanada hasitongan tentu ikon rikot melatih diri, melatih mental laho makubasi. Alani di tonga-tonga ni nanang jakonotan no namanginang parhubas di tonga-tonga ni huriata parjulus sahali marhiti hata ni debatado gabe partano batuan. Serahkan dirimu kepada Tuhan. Saluhut akaha porsuhoni, saluhut akatantangan ni ngului. Buidui di taluhon, kita nyaman di dalam Tuhan, kita berbahagia di dalam Tuhan, kita damai sejahtera di dalam Tuhan. Amin. Martanyang mahita. Alija huba debata amanami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate puji-pujian ma di pasahat rohanami tuhuali Tuhan. Di paluasodo hami Tuhan marminggu mamuji pasangapoko di parmingguon nami minggu paupat tondung Epipanias sadarion. Marsaringar do Tuhan hatam di hami laho paingotok kami asa hodo partano batuan nami hodo haporusan nami molo jujut pe Tuhan huadu pihami aka hamaolon haporsuhon nam ngancam gulu nami Tuhan di papos hatami dohami di parmingguon nami sadarion hodo nagabe partano batuan mangalehon haluaon mangalehon akalas ni roha di hami sai pargugui mahami Tuhan laho mangulahon hatami maka tidakkon hatami di pardalanan ningulu nami gabe jolma na tok-tok Tuhan mangasahon huasom hami di pardalanan ningulu nami pasu-pasu parminggon nami Tuhan di minggu sadarion songoni diaka tikting naung dibaritahon huriam sadarion diaka namarhabut ni roha marhiti parsirangan pardagingon sai homa Tuhan mangalihu gugu di keluarga na tininggal honna mangalihon apulapul tunasida asa terapul jala margugu nasida jala mangatusi di saluhut akasakap naong pinatulusmu dia karuas ni huriam na di bagasa parsahito Tuhan
Hubua kami matuho, sai pasu-pasu ma karuas ni huriam na di bagasa persahiton songonina di bagasan pemulihape. Akaubat na pinakena do taka perawat dokter nasinurum Tuhan laho makubasi nasida. Sai parbisuki nasida laho patuluson sakkamu gabe habawaran ni hamalumon. Songoni Tuhan akan amarlas ni roha na madai dengan ni basam makilala pasu-pasum marhiti hahi pason na marulang tahu di bagasan saminggon hubua kami Tuhan sai pasu-pasu malas ni roha nasida sai patau nasida Tuhan disudia ka dengan ni basam hodo na manarihong uluna hodo na mangalihon hahi pason asa holak koma Tuhan dipuji holak koma di hati dakon jala holak koma Tuhan gabe batu partano batoan di nasida. Atau Tuhan dinanaing patu paun nami di aris sadarion pangojak konon tu naposom padita mega borusiagian sarjana teologia. Asirohap Tuhan sai homa patiurhon ulau nami jala hotok tong margugui hon hami saluhut aka parhaladom laho patuluson parsuromu doho patuluson sakkamu uras sami tuhasiat dosa nami jalo hami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Amen.
hamuna amanami nanami saunari sahat mahita tu acara pangujak konon. Marede mahita sia bukwede 467 taede honaya sada. Hamu amanami inanami dohot dongan sahuriaon, sadarioma ujak konon inang padita mega masria borusia gian sarjana teologia, gabi padita fungsional di HKBP Resort Cijantung Distrik Walu DKI Jakartaon. Hobartusi tabigima surat keputusan ketetapan ni ipurus HKBP taringot tu parpidaon nasida dohot ulaon ni padita fungsional. Surat keputusan ketetapan nomor 499 garis miring PDT garis miring SK garis miring 10 garis miring 2024. Epurus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan. Nama Pendeta Mega Masria Siagian Sarjana Teologi, tanggal lahir 7 Juli 1997. Jabatan dahulu pendeta ditahbiskan tanggal 1 September 2024, terhitung mulai hari ini menjadi pendeta fungsional HKBP Resort Cijantung, Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan menerima balanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. Kenaikan balanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh resort yang bersangkutan ke BPJS atau asuransi kesehatan. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Piaraja Tarutung, Surya Kristen Batak Protestan Epurus, ditandatangani dan distempel lampiran surat keputusan ketetapan Epurus HKBP nomor 499 dan seterusnya. Dahulu nama Pendeta Mega Masria Siagian Sarjana Teologi, tempat tinggal di Piaraja Tarutung, sekarang pendeta fungsional HKBP Resort Cijantung, tempat tinggal di Cijantung, Distrik 8 DKI Jakarta. Surya Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal, ditanda tangani. Ulau nipat dita fungsional, akup nitohonan hapat di tahun natar surat di agenda HKBP sada. Mengurupi padita resort, laho manguluhon huriaun. 2. Macalo parsa gini ulaun, sian uluan huria. 3. Mengurupi uluan huria, laho manguluhon akadewan di huria. 4. Mengurupi padita resort, manguluhon rapot-rapot di huria. 5. Pasahaton laporan pangulaon
tupat dita resort dohot preses mauliate. Nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan ni Ipurus HKBP mangi huton aturan peraturan HKBP dohot ulau ni padita fungsional. Nuaing namanukun maau di hamu padita mega masria siagian sarjana teologia. Na olo dohamu ojak konon gabi padita fungsional di HKBP Cijantung Distrik 8 DKI Jakartaon. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, atas goarni preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, hu ojakkon mahamuga bepadita fungsional di HKBP Resort Cijantung Distrik 8 DKI Jakarta. Sai didongani jala dipargugui Tuhan de bata mahamu, mangulahon saluhut ulauni. Asa marsangap guarna marhiti-hiti pakkubasiomuna di huriai. Amin. Hamu amanami, inanami, dohot dongan sahuriaon, jakon hamuma inang padita miga masria, siagian sarjana teologia, gabe parmahan di huriaon, masih tangyangan jala masih rupa mahamu, di bagasan hasadaun ni toddi, patuluson ulaon ni tuhatai. Ujako kami ma padita nami naik baru di huriaon, di batama mama sumasu. Martangiang mahita. Ali di bata amanami raja ni huriai, mauliate marohanami di ho, ala naung di tongos ho na posom, inang padita mega masria siagian sarjana teologia, laho marhubas di huriaon. Sai urupi pargugui jala patau ma akana posomi makubasi huriam, asa marsangap ho di saluhut panggulmiton ni huriam di luaton. Laos pasu-pasu manang huriamon, toktong marhasa daun, laho manidangi di tonga-tonga ni luaton, mauliate madiho, di bagasan goarni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Huleho kami matiki madokhata pamuhai sian inang padita mega masria boru siagian sarjana teologia. Ini. Oke. Horas madihita saluhutna. Tapujima Tuhan debata namangasi nguluta sahatro di bagasan tikion. Tongon boy pajupang hita amanginang tarlumobi au sadiri natinongos ni huriata HKBP laho manguduti pakobasion muse di tonga-tonga ni huria HKBP Cijantungon. Songon dokter surat naking amanginang jalanong nong dijahahon nakpe di adong dipiga acara mega masria inna alani akte lahir doi ate. Jadi lah studio dia pe dibain holan mega masria siegian nai gabe tading. Sahira buru Jawa HP buru Batak do. Alani amanginang dang marhaso tada pehami jala hutanami sian Bukit Baringin Parongil Sidikalang Kabupaten Dairi.
Ati buadok kita na sahuta manginang las doroha marsaor tu tiki-tiki naneng ro. Dainang pangitubu boru manurung dang boirap do tita nuaing di bagasa tikion alai dohot do keluarga nasian Bekasi halak babatua na boru nang songoni kakak dohot abang madongani uduran nami di bagasan sadarion. Aido abang inang padita ditahbiskan na tahun 2024 do pehami na bulan siai. Jala odo pe SK pertama nami ima tuhuriata KBP Cijantungon. Alania manginang sebelum na kami melayani di kantor Sekjen HKBP di Katorni Opui Saunari Padita Dr. Victor Tinambunan. Alani lasma rohamuna amanginang jakok kamu mau di tonga-tonga ni huriaon suwaksoni saluhut parhalado didongani asini rohani debatama jala dipargugui mahami mangulahon ulaon parsuruonon horas madihita saluhutna. Horas. Mau lihat mainang, silakan duduk inang Padita nami. Tau duti mamuse laho matok kata ata pacak konon sian mewakili sudi ruas ni huriata upang itu hami haradion niamang tihar marpaung laos diudutian non mewakili sudi parhalado ni huriata upang itu hami haradion niamang sintua ka sinaga partikian upasatam itu ang marpaung. Shalom. Horas madihita saluhutna jala selamat hari Minggu madihita saluhutna. Nau hormati kami amang Padita Resort amata Pendeta Abednego Sirait amanami nanami Pendeta fungsional Pendeta Teti Boru Shopping amata Pendeta Besar Shopping nang suaksongoni amata Pendeta Amang Setewi amata Binahar amata Binahar Shopping nak suaksongoni amata Pendeta Arjun Syah Boru Tapu Marga Tapu Bulun nak suaksongoni dihamu amanami ima amang Pendeta Jasa Simorakir narosian distrik Manang MPSD Distrik Walu DKI Jakarta naksuak songoni nang amang Pendeta Wilson Saragi. Selamat datang ma di Huriah HKBP Sijatung naksuak songoni di hamu parhalado nami HKBP Sijatung amanami do inanami naksuak songoni muse di hamu amang Dewan Partaun naksuak songoni nang Dewan Tolu Dewan Marturia Koinonia dohok diakonia naksuak songoni Sudi mahita tehe nabungu apala di tikion. Setai berjolo sawutullah nakin hurok benian undangau. Ai holak kutulau amang inang itorau tujuk. Amata situa situmeang. Alai alamar suruh rajai mulai bersuru na rajai kululuan apalagi mamulo parhalado ikonuluan atarsoni do nak ceritanya amang inang. Alai ala pesongoni ba mula tungau pen mula tungau na kurang lebih di hatakku mangido apa wate tu kita saluhutna. Jadi dihamu amanami doh inanami tarlumobi matutu dihamu inang Pendeta Mega Masria Borussia Gian STH selamat datang ma inang jala selamat bertugas jala selamat melayani ma di Huria HKBP Sijatung Resort Sijatung na Bolonon. Amang inang tutu molo di Huria Sijatungon dak pola tu ison hira-hira molo ruas mar 1.700 kakak ma sahat tu sonari nak suak songoni muse molo akka punguan nadong di Huria Sijatungon 10 punguan ma nadong di luar ni akka uek jadi tunggu dang gua akka punguan di son na melayani jadi
So gambaran do inangi jala muse 23 week na adong noaing di Huria HKB Sijatungon naksuak songoni pe muse parhalado tunggodang do di HKB Sijatungon jala na burjudo sudah parhalado dar lembobi ma muse amanami do inanami ruas. Jadi dakpola tung kejang inang dohonon nami di pangujak muna apalagi sadarion sabar gugu mahamu inang lau mangula di Huria HKB Sijatung na wolonon jala sayang gia ma lau marbongaran kuari tu hatta dung disok kamu diojakon kabe padita fungsional di Huria HKB Sijatung jala muse tabuna hamu inang dison nga adok kamu 5 jadi koordinasi dohot akka padita pe nga adong dongamu inang dang hal na baru pe istilahna mulu akka koordinasi di Huria naksongoni pe akka perhelado aka senior gudang do dison jala bui dan nona ka koordinasi nang. Jadi inang salinae selamat bertugas. Jala margugu ma inang padita lau mangulahon ulau muna songon nana jahahon namang padita nak adok piga ulau munai tarhingot tu pakubason makubasi Huria Sijatungon sai tuhatta mana pasautoni sudena jala labu marbongaran kuari tu hatta du kamu gabi petita fungsional di Huria HKB Sijatungon. Sehingga ma tutu di dongani jala asyero ani tu hatta bui merdele ni sudi jala labu sikop pangulau do pelayanan di Huria HKB Sijatungon. Jala dohono matutu tio main namual di sumur. Saya gajang ma gajang aik di Bontar. Saya gajang ma umur hitau saluhutna ima Huria HKB Sijatung na bolonon jala sai totong matu hatta na madongani jala di leok kita hai pasot tujulan narion gabi wui kita mardamen sonang lau pamuji pasangapong warra na bediai ima zona bui pasahat tami na hurang bui na hurang pas na pasahat tami modotung adong hata na hurang pas pahami mangido maaf molate ma tu hatta mana madongani jala mangidik kita saluhutna tujulan narion molate ma pasahat tami utiba. Mulai di amang marpaung kucu kami mamang sintua kasinaga. Selama hari Minggu, horas maita saluna. Tulong perhalado, melutung apa itu ditunjuk, basi sadahata maita teh. Mau lihat teh. Nah hormati kami, amanami padita nasihat distrik, doh amanami padita resort, doh amanami nanami padita fungsional di HKB Sijantung. Doh perhalado, terlumobe di hamu saluna, amanami inanami ruas ni Huria HKB Sijantung, doh akan sebulung nahari di Parmenggo Town. Parjolo, mulai tema taruh kutu materi bata, alanunga South. Pangujak kono ni padita na baru tu Huria tahun ima namagati padita tanong pidda. Na paduahon mulai tema di pasatami siar parhalado dohot ruasnya HKB Sijatung tuhamu amanami padita nasa distrik amang padita jasa Simorakir doh amang padita Wilson Saragi na mewakili distrik na mangujakon padita na baru tu HKB Sijantungon. Jadi mau tinggal kamu menaking mewakili pareses, bang tong doh anggap kami hamu pareses. Halai dia katik kini mangihut, anggiat mabui hami ruas ni Huria HKB Sijantungon, bui marsaur doh amang pareses, padita uluan nenggulan di Parmenggo di HKB Sijantungon. Alani sian hami perhalado doh ruas ni HKB Sijantung, ba pasat tahu mamang tabi nami. Tuamang pareses padita uluan nenggulan. Jadi itu inang padita Mega Masri Borusyagian STH. Jadi mau lihat ma inang ala naung dio jako kamu di Huriata HKBP Sijatungon. Jadi kami perhalado dohot ruasnya HKB Sijatung asai pai mai mau kami sebetulnya na beberapa bulanon. Nung pida amata padita Dr. MP Silitonga tu
distrik. Nya tong do mahuria di sonda sida sering do hami tong pajuppa. Alai dia kaulaon gabe mordo akka pelayanan di HKBP Sijatungon. Jadi kami di do nang gatini amat di tempe tu padita tadi so di suku kami sibata tu amat padita atau kenamen na sida. Jadi lasroh nami di bahasa Tikion nunga jadi hamu diujakon. Jadi songon narok ni amang marpau nakingan na siya ruas jadi to hodi mas say gudang akka pelayanan di huriaton. Naking patrong na sida punguakur 10 pitu. Jala kategorial di huriaton inang aktif du studio. Sia sekolah minggu, remaja, na posubulung, ama, ina, kainahana, doaka kurkur, doaka nasing. Studio aktif, apalagi sekolah minggu di Hitarong Tulu kebaktian. Ada musik kebaktian na berkebutuhan khusus. Ada kebaktian keluarga muda. Jadi masa gudang doaka kegiatan di huriaton. Jadi talmobi ay patorang ruas nakingan jeto hodi kita 22 wek 20 pada hot wek perserahan diaspora. Jadi sudion aktif do nangon na 20 tulun. Aktif do pertanyaan sudion jala diaspora petong aktif. Nah, jala umumna di bagas na bibir nang di bagas na bibir ruas. Paling masih patah adanya kepertikian do situasi sipata mah di gerejaon. Jadi bagas na bibido di sekitar si jantung Pasar Rebon. Nah jadi alani ba masih gudang dotong akka pelayanan. Kami masalah sorohan kami gabi tab padita. Dang na tabanyan ropa gatini padita MP. Alana nang pertengahan nama mesti mulai bulan tuluon. Nah jadi mang nabo HP ngabui terjut padita tuhami akawek. Nyanggo kebaktiatan tong do mardalan doho denggan nang peak ka situar pani. Alai hami situa pe doho ruas masa si holdo rohanami hamu amanami nane padita romak kubasi tu bagas nami. Jadi marhiti ora ngabui tong songna perjuli mang na sehali 2 minggu, mang na sehali 3 minggu, boy mapadita makubasi diaka week. Jadi amang sonarok ni amata padita nakingan semua rakyat molohami nakinga do amang marpang musim molohami ruas ni HKBP Sijantung do paralado aka naburju-burju do hame. Jirang ite pato tu hamu tu anak ni do namang tu japalan ni babiat. Daw kana burju do hame aka domba naburju do hame nawala manghutok kamu aka amanami inanami padita. Jadi alnya kegiatan ini masai tongdo mangido hami asa urpi hamu asa tugu-tugu hamu hami ruasmu. Melutung posope hamu inang anggo di hatane debata do dia kapar haranon nang pede bahkan yang pasiu de bahami situ naka nang senior tongdo hami marguru tu hamu. Jadi aja-ajari hamu hami dia kapar sermonan do dia ka pertikian nari tutuhan huriata dia kapasaurata di huria bisa tungon. Jadi inang nakni dok kamu dang marhamulia debi hamu. Bakat anggota yang nami dapat jodoh mahamu di huriata bisa tungon. Ale molotung naung adong natinodon rohamuna ba saya pasau amat batama senakat rohamuna di HKBP Sijantungon. Masalah rohanami. Jadi songonima inang padita mega mas ribu Rusia gian nakinga sepak ngai dokon ruas jala hami perhalado doho ruas ni HKBP Sijantung hojalo hami jala hojako kai mahamu gabi padita fungsional di HKBP Sijantungon saya tu hatama nama semasu madongani hamu di pakoboso muna di HKBP Sijantungon. Songonima sawote hata sian hami perhalado mulai tema dihita salukna horasma. Mulai di amang sintua kasinaga. Pasatam itu amang padita simurakir, wakil amang presesta. Natongon merahubas dia ke BP Kebayoran Selatan ala pergantian padita resort Nueng di Kebayoran Selatan. Mulai itu.
Ya sahab matuhami amanginang, parjulu sahali, nahu parsangapi hami, nahu hauholongi hami, saluhut aka parhaladu nadong di tonga-tonga ni huriata, nang aka ruas ni huria, nadong di huriata HKBP Cijantung. Parjulu sahali, tapuji matuhan, mau liati di Tuhan, nunga tiur mardalan di Ari Sadarion, acara pangujak konon padita fungsional ima padita Mega Masria boru siagian jala marhiti aka hata sambutan Mas Seuli jala lasroha nakpe mewakili sudi ruas nihuria naki marhiti amang marpaung Lapatan sudi duhita majako di bagasan lasni roha, jala maka tidakkon si hubasan namasai bidang, jala maka tidakkon sudi akaruas ni huria na burju-burju, nang parhaladu piati amangate. Molo nga burju ruas ni huria dohot aka parhaladu, sasitongna dang apar kobe bimbingan pastoralon alanunga sikop sudi alai hirana menyegarkan marasia kami di tonga-tonga ni namar huria songo jumlah ni ruas nama cai gudang nakinan si hubasan nama cai gudang nakin totu dalan paingoton menyegarkan haporsiaon nasi pata olo lupa nasi pata olo dang sengaja inama si sigar honot tonanggo di Cijantungon dang apaladong be marhiti punguar rupani isara di huria na asing bui masa gabihira persaingan manang pertandingan na bui mabahen sekat Anggo di Cijantungon marhite panidangion yamang marpau nakidot amang situa ba holan menyuburkan manabor-nabori inama siulaon. Alai bui doi gabe ulau panaboroni molo danga pala hobartu aturanna danga pala hobartu dalanna gabe naung hona tabori gabe marhesuk buidi ala sipata hurang sauduran alanido marhiti naung dijahahon nakin ate inang padita Mega adi jahahon nakin ulaon tohonan totu ngahapal hamui jalalani doa mululus jalama jalo tohonan. Songoni musim marhiti agida naung dijaha honamang sekretaris distrik nakin songo dia do berhubungan tu uluan padita resort songoni nang marhiti keharmonisan koordinasi dot akan asing marhiti pasma lam sikop ma anon panaboron di tonga-tonga ni huriana dong di Cijantungon. Anggo persoala gudang nei apalaneang dui ula honoton molo nunga adong koordinasi adong hasadau di tonga-tonga ni na full timer songoni nang tuak kadongata mitra parhaladu nasian situa. Totulam sikop mai idona yang nakin na di parsita te nunga di paimai maliling berarti marsugut baitor main nama marhubas di tonga-tonga ni huriaikan alai dengan semangat mabait di bataga bi partano batoan saluhu nadoi marture di pasu-pasu Tuhan ma huriana amanginang huria KBB Cijantung di pargugui manang saluhut aka parhaladuna horasma Marede mahita siya bukede onom ratus ono pulusia. Tade honaya sada
Rimma Hita Jongjong. Tatangnya koma piliata Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroani saluhut silehon lehon nadinggan dohot nasa ulibasa nama uliutus hupa sahat hami masian nani lihomi tuhami pilihan nami tuho sai jalo maiga bewap na khusus di julum pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasyang hami pilianon pati bulhon hara jaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami gudang ni sileho-lehomi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di Banua Gijang sai pinarbadia magwarmo sai Roma harajomu sai saut malo moniroham di Banua Tongaos songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari seisa madu sanami songon panisanami di dosa nidongan namar dosa tuhami unang hami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur homma damena tu todim. Amin.
hita molotung neng roh hita majalang tu parjamita do tu nang panitata naung baru jakot ala tongon pangojakonon di joloma roh hita majalang nasida.